Emifarasi 700, enfuka n'emihoro nibyo byaheebwa abatarikwebaasa kandi abacookirwe okuruga omu disiturikiti eya Rakai. Ebi byona byaba ahari Kibaale Town Council omuri Rakai disiturikiti kandi byareetwa aba National Fellowship of Born Pentecostal Churches Uganda ningashi NFBPC. Tukoze ebintu bino okulaga abantu okwagala mu Christmas. Weewaawo tubadde tujja nga tubikola naye mu Christmas tusazeewo tuwe abantu ebirabo bino. Okusingira ddala enkumbi eno gikozese okulima tusobole okufuna emmere ate naawe bw'obaako ky'ofunye tusobole okuba nga tuyamba abantu abalala. Baingi ahabw'okugira ngu n'abahingi aba baasiima ekikorwa eki kandi baayeyama kukora entunguuka etari ya buriijo omu kyanga eki. Nangenda kwebaka burungi ndume burungi nsaawe rumbare nga sibiina mbade nduma naye nga era mbade nga siri burungi nga twebaka bubi. Niinyenda kuguma nkabyama, nkiimuka, nkahinga ebirabaiseho abaana bangye. Nfunye enkumbi n'omufarasi, embeera ebadde bubi. Nfunye omufaliso abaana badde beebaka wansi ku ttaka n'enkumbi ngenze kubalimira we nnaapangisa kuba sirina na we nnima. Mukozese enkumbi zino zisobole kuleema okutuula mu mayumba gamwe, wabula mutandike mulime musobole kufuna ebintu ebisobola kubayamba enkya. Aba na bwanyima baashabwa okwerinda ebihikiirizi, endwara na za butandu omu biro bikuru ebi ngu nikwo batandike omwaka gw'eihoreere. Omu gandi makuru, abantu barikwingana 500 kuruga omu byaro 8 omu gomborora ya Mwizi, Disiturikiti ya Rwampara batungire obuhwezi bw'ebyokurya n'ebikozesa ahaka. Obuhwezi buhairwe ekitongore ky'empabuhwezi ekya Nile Humanitarian Agency kurabira omu muny'eishengyerokazi waabo, Molly Asiimwe. Obunaku nibwo obu ntaaha nimbashakira, nindonda eky'okubareetera aha bunaku nk'obu obwa Kurisimasi. Omu bintu ebihairwe abantu aba habaire harimu emiceeri, ebihimba, omwonyo, shukaari, amafuka hamwe n'ebidomora. Tukakorengana munonga na Honarebo Molly Asiimwe yaatugambira ebizibu ebyabaireho, orubaare orwagwire hanuya rukashiisha ebitookye, waareeba ebitookye hashushamu n'amabaare. Orubaare rukatuteera n'amaani. Ebintu byacwekyerera ebihingwa, amatungo gaafuka, abantu baafuka, kwonka erizooba twasiima ba Honarebo baitu. Molly Asiimwe ori omuny'eishengyerokazi wa Rwampara disiturikiti naagira ngu eki kikozirwe kwenda kuhikiiriza ebi yaaraganiise Abanyarwampara. Ku naabeetuuriire, naabaha ripooti, baija baateera ebishushani, baatandika okundondera obuyambi. Kandi nka wiiki ehweire bakangira ngu obuyambi twabutunga, nibubaasa obutahika buri omwe, kwonka baagira ngu nitubaasa kureeberera amaka nka 500. Aba hoona bahabwirwe okutarya kumaraho na munonga omu biro bikuru nk'ebi. Murye mutsigire gye. Sipiika yaagamba ngu abanyamwizi ngu nimuzaarira kimwe abaana ikumi na bangahi. Mwebare kuzaara kwonka mukuzaara nimubareeberera. Barekye kuhwa amaani, bagarukyemu bahingye. Nangwa naareeba emisiri emingi eriyo neegarukwamu, endeere ziriyo nizooma niziragara nihatandika ensya. Barekye kuhwa amaani, obuzibu nibubaho. Nasiima Ruhanga munonga aha bwa memba waitu Molly okwija kutureetera ebintu ebi twatiirwe orubaare obu twagizire enaku y'amaani tukarira tukacura. Tukateerwa orubaare rwatukora kubi munonga, kwonka nitusiima MP waitu owatwijuka akatureetera ebyokurya. Ebintu byona biherizeho miriyoni zirikurenga 30. Gashakwa, Sunday K. William na Susan Kyarisiima.